сделаем. Оно и справа, и слева тут, блядь. Там больше. Но здесь та все рада. Kussis tulevad siia auto peale, auto tuleb siia ja siis need illegaalid liiguvad oma peatumispunktist auto peale. Oleme Läti-Valgevene piirist napilt 15 kilomeetri kaugusel ja Estpol 8 meeskonna juht Edgar Paul näitab meile värskelt avastatud illegaalsete immigrantide peatuspaika. Siin oli veel mõni päev tagasi ligi 30 inimest Indiast, Sri Lankalt ja mujalt. No siin mingi Sri Lanka dokumentid ja tisiku andmed. Ei luba avalikustada neid andmed, aga noh, joogiveepudelid on siin näha. See on üks värskeid paikasi, kus on tuldud piiri poolt. Jäädud siis siia vahetama riideid, üleliikset siis varustust maha, laadima siia sama sööma viimas korda, vahetama riided ja auto peale. Kas võib juhtuda, et nad tulevad tagasi ka või? Jah, on neid gruppe, kes tulevad mitmeid kordi siia Valgevenest. Saadatakse tagasi ja alle seal nad nii-öelda puhkavad jalga, liigume edasi. Ja rada lähebki siit samast piiri suunas, kus nad tulid. Seal edasi on veel kola. Siin on teed, hambapastad, hambaharjad. Siin on kasutamata MTS Vene 4G kaardid siis. SIM-kaart on täitsa siin olemas. Ja nad võeti ikkagi rajalt maha, et jõuti nad kätte saada, aga õige oleks nad siia tagasi tuua koristama. Siin näed nagu väike Ansla laat. Enne meie meeste patrulli algust tabasid Läti piirivalvurid samal päeval enam kui 100 illegaali. Kuni paarsada illegaalset piiriületajat päevas ja nii juba 2 aastat järjest on Läti ametivõimude ressurssi sedavõrd pingule tõmmanud, et abi tuli paluda nii Leedu kui Eesti kolleegidelt. На данный момент наши погран заставе участвуют в охране нашей границы эстонские коллеги, а в других заставах участвуют литовцы, за что мы им, конечно, благодарны очень, и их вклад в наш труд очень велик. Значит, у нас на нашем участке также помогают латвийским погран войскам и Земесардзе, то есть наши военные, полиция плюс нам еще тоже оказывает помощь. Соответственно, ну, мы мобилизируем всех, кого можем. Tol samal ööl avaneb meil võimalus Estpol 8 meeskonnaga kaasas käia. Väljasõites töötavad piirivalvurid alati maskides, vormidelt on eemaldatud nimesildid ja tätoveeringud ning muud eritunnused peavad olema kaetud. Kõik selleks, et nad ei oleks tööd tehes identifitseeritavad. Vaevu jõuame kordonist välja sõita, kui kogenud silm märkab põllul kahtlast liikumist. Lähme korra vaatame põllu. Mehed hakkavad koheselt tegutsema. Tundus nagu keegi välgutas siin ja auto ka siin sõidab ringi. Sa vaata töövaatusega, jah? Aga mine sinna poole, et vaata sealt, sealt poolt teed. Ja rahulikult, Vitalis jääb siia, mina lähen siis julgestanud teda. Näed, et keegi tahtu lambiga. Keegi liigutab, tee peal liigutab. Seal on mingi mees jookseb. Jooksmas? Jah, jookseb. Seal on maja ka? Mingi mees jooksis seal selle kotiga. Kus? Vaata, kui ma vaatan praegu. Vaata, ta läks mingi maja taga läks. Ta on seal kaugel, ta on seda järvest edasi. Vaata, ma näen teda, jalad näen teda. Ta pikkutab paikselt on praegu. Ei, ta liikus. Ta jooksis seal enam ja nüüd on seal. Ta näed teda? Praegu siin näe, aga ma võin suundu öelda. Lähme koos siis. Oota, tasa. Oota, üks jookseb, oota. Ma näen teda. Juhata meid. Ta vaatab siia poole. Ta vaatab siia poole. Teil on väga pikk maa minna veel. Oota, ma proovin pilti teha temast. Kurat, ta läks ära. Me saime jälle raja kätte, lähme mööda teda. Tasa, seal on mitu neid vist. Kaks vähemalt. Kde pa see doma? Vaat tam täšse doma.
Там, короче, за дом, я не знаю, там сарай какой-то, и там видно, что несколько человек. Один с рюкзаком точно, второго я не видел. Они вот туда-сюда шастают. Сайдра, мадам Газа. Öövaatlusseadmed ja infrapunakaameraga varustatud droon annavad piirivalvuritele võime näha pimedas. Kuid töö tegemiseks tuleb ikka käiku lasta kandvarvas. Kaks meest lähevad kaugemal asuvat maja kontrollima ja kaks jäävad üles künka peale perimeetrit drooni abil vaatama. Mäe otsas ja pani kohe jooksus teisele poole. Hübriidrünnak algas juba 2021. aastal, mil üle Valgevene piiri üritas riiki tulla 5826 inimest. Uue hoo sai illegaalne piiriületus eelmisel aastal ja selle aasta esimese 9 kuuga on riiki üritanud tulla juba 8500 inimest. Olukord on sedavõrd tõsine, et Läti on abi palunud naaberriikidelt. Eesti saatis appi Estpol 8 meeskonna. Esimesel päeval, kui me tulime tööle, et tuli kohe esimene väljakutse, lendasime kohale ja metsa alt kohalik inimene näitas, et oli leitud siis igasuguseid asju, riideid ja konserve. Ja, noh, lähiümbruskonda uurides avastasime siis 36 India kodanikku. Meie jaoks nagu see oli esimene sõike, no, hea üllatus, et tööd ikkagi on, et me tulime mitte ilma asjata peale seda kinnipidamist. Motivatsioon gruppile meie meeskonnal koheselt tõusis veel rohkem ja siis lihtsalt hakkas tulema, et iga päev on neid kinnipidamisi. Ebaseaduslikud piiriületajad tuuakse siia Taugapilsi kinnipidamiskeskusesse. Me pääseme siia sisse, kuid rangelt on keelatud ühtegi inimest filmida, kuid me saame teile näidata nende elutingimusi. Today we have 62 detainees in this center, including children. In the center is a closed regime and we receive people in the center according to detention protocol. And they could be like asylum seekers and illegal migrants. Tell me about the countries. Where are they from? Oh, we have, in this moment we have many countries, yes. For example, countries like India, Cameroon, Iran, Mali, Bangladesh, Gambia, Guinea, Afghanistan, Ukraine, Pakistan, Eritrea, Comoro. Kuule, kes see kolmas vend oli, kellegi te olite seal? Ja tema ei võinud olla see. Ei. No, maja taga oli kuskil. No, viimane kord, kui ma nägin, oli ta maja taga. No, täpselt maja taga oli. Ta piilus välja veel sealt selles majast ja vaatas nagu meie suunas siia. Ma arvan, ta võis vabalt sulle metsa minna. Või võtame politsei auto. Jah, jah. Numbrid, kui ei ole Läti numbrid, lähme kõige kõige järgi. Ainult edas sinna. Oli vist. Lätlane Volvo. Me ei saanud kordoni juurest 10 minutitki välja sõita, kui põllu peal valgatas taskulamp ja nüüd me oleme siis ajanud võimalike illegaalsete piiriületajate jälgi no umbes pool tundi. Me ei ole veel, või õigemini piirivalvurid pole veel kedagi leidnud, aga otsingud jätkuvad. Droon on. Aga maandub ära enne. Jalgsipatrull naaseb. Aga mis siis on? Need said kuhugi metsa lehku või? Ei, see oligi see oligi. Naabrit. Oligi. Kes siis segi vanameid, jah? Oligi. Seekord oli tegemist kahe purjutava naabrimehega, kes teine teisele külla olid sõitnud. Nii, need sammud tulevad, jah? Siiski jääb väike kahtlus, sest esimene välgatus tuli ju teisest suunast. Ent meie sõit jätkub. Kuule, aga räägi mulle pisut nendest vedajatest veel. Kes need on? On need kohalikud, kes tahavad nii-öelda kiiret raha saada või tulevad mingid professionaalid üle Euroopa või kuidas see käib? No, professionaalideks neid kutsuda ei saa. Et ükskõik suvalised inimesed tulevad, kes tahavad kiiresti teenida raha, tulevad igalt poolt siit Euroopast, et erinevast rahvustest. Et, noh, lätlasi, leedukaid, poolakaid on... Ma olen isegi ühest eestlasest. Eestlane on ka meil siin vahele jäänud. Mitte ei olnud väga kaua tagasi aega, et mingi 10 päeva, 12 päeva tagasi see oli. Noh, aset leidis. Et nad tahavad seda kerget raha kiiresti saada, et mis siia kohale tulla, et nendel on
nagu kaup kohal, võtavad peale ja kiiresti seda siis toimetada sinna Poola ära kuidagi või siis Poola Saksa piirile, et noh, neid tahtjaid on väga palju. Nüüd eile uudistes rääkis, et karmistatakse need seadused, et Läti president ise isiklikult rääkis, et reeturite, no nende vedajate suhtes karmistatakse seadusi, et karistusi. Et nüüd ei ole niimoodi, et hakkavad lihtsalt noh, piirduvad trafiga või mingi arestiga kuni 30 päeva, et nüüd tuleb reaalne vanglakaristus 1-2 aastat niimoodi. Et, ja reaalne grimmasi ikkagi. Nii, ja püsti, et kui on tõestatud, et inimesel ikkagi autos viibisid need illegaalid, eks ju, ja tema oli roolis, et seal juba pika juurdust ei tehta, ja siis hakkavadki need kohtuistungid toimuma. Kas see on, ütleme, sinu ja sinu kolleegide jaoks lihtsalt, noh, et tead, saab korra vere käima või on sellel siin käimisel mingi suurem kasu, ütleme, ka Eesti jaoks, Eesti politseipiirivalve amet? Muidugi. Ütleme niimoodi, et meeskond saab suuri kogemusi, eks ju. Me näeme, kuidas me saame liikuda väiksema gruppiga, et ohjata neid masse, eks ju, kes liiguvad piiri poolt siis sisemaale. Et siin ütleme, et siin ei ole mingit harjutused, siin on reaalne elu, eks ju. Et väiksema nagu isik koosseisuga pidada kinni siis suuremaid gruppi. Ja võiks rääkida ka sellest, et meil piiri peal praeguselt ressurssi on, aga pole kunagi paha, kui inimesed, näiteks tavakodanikud, et tulevad näiteks astuvad kaitseliitu, panustavad, siis annavad oma panuse sellega, et või tulevad abipolitseinikuteks, et tulevad osalevad ka patrullides, kui politseega, nii kui piirivalvega, et kindlasti suur abi meil on kaitseliidust. Et see on kõik meie sees, et inimesed, Eesti inimesed, et vaadake, et teie oletegi põhilised abilised, et tulete ise kõike seda näete, aitate ja annate oma panuse, mis on suureks toeks, siis nagu meie Eesti riigile ja muidugi mitte ainult PPA-le, kogu Euroopale, et meie kõrval siis on agressori riik, ehk siis Venemaa Federatsioon, eks ju. Et võin antud hetkel ise noh, nagu kinnitada, et kõik on meie nagu piiril, kõik on rahulik, aga kunagi ei tea, valmis peab olema.